Hej, nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nyob rau saum YouTube no na yom. Yog leej twg los pom kuv daim video lawm no ces los pab txhawb nqa thiab los đăng ký rau kuv thiab na. Xws li tias hnub no kuv tau nyob tsev no ces kuv ho muab yees kuv cov paj ntaub thiab kuv ho muab kuv cov tab tiab coj los yees rau nej nrog kuv saib kev saib na yom. Hnub no no ces cua hlob hlob thiab mus tsis tau qhov twg na yom, thiab kuv zov me tub xwb ces mus tsis tau qhov twg na, ces kuv yuav muab kuv cov tab tiab thiab kuv cov sev laug coj los yees rau nej nrog kuv saib seb nws puas zoo nkauj thiab na yom. Nyob ntawm nej tus kheej tsis paub tias nej puas nyiam, tab sis nyob ntawm kuv tus kheej yog kuv ua lawm ces kuv yeej nyiam na. Yus poob dag poob zog thiab yus poob nyiaj poob txiaj mus yuav ntaub yuav xov coj los ua ces yus yeej zoo siab thiab yus lub siab yeej zoo tshaj plaws lawm na yom. Ces kuv ho los nyob tsev xwb no ces kuv ho muab yees rau peb saib ke na, muab yees rau peb saib ke os, xws li tias ntawm kuv ib sab no na yom. Xws li ntawm kuv ib sab no na, txawm kuv muab yees los zoo tsis zoo los nej ho zam lub txim rau kuv thiab na. Xws li tias ntawm kuv ib sab no no ces muaj hais tias kuv ua tus tab tiab paj ntaub na yom. Tus tab tiab paj ntaub li no na, kuv ua li no thiab. Nej ntsia na yom, nej ntsia li no na, kuv ua paj ntaub li no. Kuv ua ua ib yam li tias ua paj paj ntaub li no ne yom, ua ua paj tawg tawg paj li no. Kuv ua ib lub xws li tias ib lub paj txiv duaj ib lub siav li ntawd na yom. Es kuv lawv puab ntau npaum li no na, kuv lawv tus puab, cov puab nyob rau sab nraud npaum li no na. Lawv puab npaum li no ces hu cov dab no no ces cov dab no thiab lub dab nram no thiab lub dab ntawm no no ces yuav xaws ntaub rau no na yom, yuav xaws ntaub rau no zoo nkauj npaum li no na. Kuv ua ntawm kuv tus kheej xwb os, kuv ua ntawm kuv tus kheej xwb na yom. Ces kuv ho muab yees rau peb saib ke na, kuv ua ntawm kuv tus kheej kiag xwb na. Yog hais tias leej twg xav yuav thiab leej twg xav coj mus saib ua thiab los yog tias leej twg xav kawm ua thiab los yog tias leej twg xav yuav kuv tus qauv tab tiab no los yog tias xav yuav kuv tus tab tiab no los hu tau rau kuv na yom. Kuv tsis hais ua coj los rau lwm tus hnav los yog ua rau kuv hnav na, kuv yeej ua tag nrho na yom. Ces kuv ho muab yees li no na, kuv ho muab yees rau kuv saib kiag os. Xws li tias kuv mam li nyob kom deb zog kuv muab yees zoo zoo rau nej ntsia na yom. Ntawm no na, kuv ua paj ntaub li no, kuv ua paj tawg tawg paj li no na yom. Ua tawg tawg paj ntawm tus ntug no zoo li no ho hauv lub dab no no ces mam li xaws cov dab ntaub tso thiab. Ib yam li tias ob lub dab pem no na yom, ob lub dab pem no no ces mam li xaws cov paj ntaub rau thiab. Cov ntaub txaij ntaub liab ntaub daj ntaub yam ub yam no tso ces nws yeej zoo nkauj lawm na. Ces tus thib ib no ces kuv ho muab yees li no, nws zoo nkauj li no na yom. Nws zoo nkauj li no na. Ces kuv ho muab yees rau peb rau kuv saib ke na yom. Txawm tias ua tab tiab thiab ua laug xwb los ua tab tiab thiab ua plawv sev xwb los kuv muab yees tag nrho rau nej saib los nej cov tub pom pom kuv ua ntu zus nej cov txawj ua rau kuv ces nej ho xob xav li cas rau kuv thiab na, vim yog tias nyob tsev ces kuv laj laj nyob thiab no ces kuv ho muab yees rau nej nrog kuv saib ke xwb na yom. Ho ib tug no ces yog tus no na, ib tug no ces yog tus no, xws li tias tus no ces kuv ho ua plawv na yom. Tus no no ces kuv ho ua lub plawv zoo li no na, tus no yog ib tug ntaub xiav ib tug ntaub tuag tshav na yom. Ces kuv ho muab ua li no thiab, xws li tias kuv ua ntawm kuv ob sab tes xwb ces zoo nkauj na yom. Nws yeej zoo nkauj ib yam li pom no, nws zoo nkauj ib yam li pom no na. Kuv muab yees zoo zoo rau nej nrog kuv saib ke thiab, saib nws puas zoo nkauj raws nej lub siab nyiam thiab no na yom. Xws li tias nws zoo zoo nkauj ib yam no no na yom. Nws yeej zoo nkauj, tus no ua plawv na, tus no kuv ua plawv, tus no kuv ua plawv, kuv ua plaub rau, plaub rau ces ua ib dab, plaub rau ua ib dab na yom. Thiab kuv lawv cov muag nus no rau thiab kuv lawv cov muag nus no rau ces nws thiaj zoo nkauj thiab nws thiaj mos mos li no na. Nws thiaj mos mos zoo zoo nkauj heev li no. Kuv muab yees li no rau nej rau kuv saib thiab. Nws ho zoo zoo nkauj thiab nws mos mos thiab nws zoo nkauj li no na. Nws tawg tawg paj, muab tuav kiag los ze ze mas tsis luag twg tab ntsia deb deb tuaj mas zoo nkauj thiab tshiab tshiab heev na. Yog tias leej twg xav yuav thiab xav yuav tus qauv no los hu tau thiab na yom. Kuv kuj ua nav thiab ua muag thiab li ntawd na, ces nej ho saib nrog kuv ua ke na yom. Txawm kuv muab yees video xwb los nej nrog kuv saib ke na. Cov dab no no ces kuv ua, ib yam li tias lub dab no no ces kuv ua ces kuv ho xaws ntaub rau hauv na yom. Lub dab no no ces kuv ho xaws ntaub rau hauv thiab, lub dab no ces kuv ho xaws ntaub rau hauv. Tus no no ces kuv ho tsis ua tawg paj lawm, tus no ces kuv ho ua ib rau ib rau lawm na yom, ib rau ib dab ib rau ib dab lawm na, ces nws ho txawv tus pes tab na yom. Ces kuv ho muab yees li no rau nej nrog kuv saib ke xwb na. Ntawm kuv tus kheej ces kuv ua tau li no los yeej zoo zoo siab kawg lawm na yom. Kuv ua tau li no kuv yeej zoo zoo siab thiab kuv yeej qee tau lub sij hawm ntev ntev xyoo thiab ntev ntev hli los ua li ntawd na. Kuj ua tsis tag xyoo thiab tab sis yog tias yus ua ob tug peb tug ib yam li no no ces yus kuj tag ib xyoos los yog tias tsis txog ib xyoos los ib xyoos tej li ntawd na yom. Ces kuv ho muab yees nej nrog kuv saib ke xwb na. Ho daim no no ces kuv ua ib daim sev na yom, ib daim sev, ib daim sev. Nws kuj zoo zoo nkauj tawv tawv paj heev li no na. Nws kuj zoo zoo nkauj tawv tawv paj li no, kuv ua ib daim sev paj na yom. Ib daim sev paj thiab nws txhais tau tias hauv kuv daim plawv sev no ces nws ua me noog thiab nws ua lub siab thiab nws ua ib tsob ntoo thiab li ntawd, ua me noog coj los nce nyob saum tsob ntoo li ntawd na yom. Kuv mam muab yees ze ze nej nrog kuv saib os no na. Cov no na yom, cov no ces yog me noog kawg os, cov no na yom. Cov no yog me noog nce mus nyob saum tsob ntoo no na. Ces kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes os, kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes na yom. No yog kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes, kuv saw kiag ntawm kuv ob sab tes kiag na. Kuv ua los zoo nkauj npaum li no na yom, zoo nkauj npaum li no. Yus sia kiag mas nws yeej zoo nkauj nyob kiag npuab npuab yus lub cev kawg na. No ces yog kuv ua kuv xwb na yom, kuv ua kiag ntawm, kuj tsis yog xuas maiv los yog tias xuas dab tsi ua na yom, los yog tias xuas ntaub puab na, no yog kuv ua kiag ntawm kuv sab tes na. Kuv ua kiag ntawm kuv sab tes thiab kuv xuas xov thiab kuv xuas koob ua kiag ntawm kuv sab tes na yom. Kuv yeej muab los yees los ze ze nej saib na, li no na. Kuv ua kiag ntawm kuv sab tes os, cov paj me noog no los kuv yeej ua kiag ntawm kuv sab tes na yom. Ces kuv yeej ua kiag ntawm kuv sab tes xwb na. Ces kuv sawv es kuv mam li, kuv muab sawv es kuv mam li muab rau nej saib na yom. Kuv sawv es kuv mam li muab rau nej saib tau kawg na. Nws zoo zoo nkauj npuab npuab cev li no na yom. Nws npuab npuab cev li no no na. Nws zoo nkauj npaum li no na yom, nws zoo nkauj thiab tawv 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 paj npaum li no thiab. Nws zoo nkauj npaum li no na, nws zoo nkauj heev npaum li no. Nws zoo nkauj li no thiab ua ib tsoog zam los los nws zoo nkauj, ho yog txawm tias ua ib tsoog zam los yus sia li no xwb yeej tau kawg na yom. Zoo nkauj tshaj plaws li na, nyob ntawm kuv tus kheej ua kiag na. Nyob ntawm kuv tus kheej ua kiag, kuv tus kheej ua kiag ces kuv ho muab yees video rau nej nrog kuv saib ke na yom. Hais tias nyob ntawm kuv txoj kev xav thiab kuv txoj kev kuv ua na, ces nws yeej zoo nkauj tawv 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 paj li no na yom. Pem no no ces kuv ho tsis ua ib tug dab tsi rau pem no na, ces kuv kuj ua ib tug ntu ntawm no coj los sia rau pem no kom nws zoo nkauj phim lub plawv thiab no na yom. Ces kuv thiaj li muab coj los ua li no thiab. Hnub no no ces kuv ho muab kuv cov paj ntaub thiab kuv cov tiab kuv cov plawv sev coj los nrog nej nrog kuv saib ke thiab. Vim tias lub ntuj los nws muaj muaj cua thiab mus tsis tau qhov twg thiab no na yom. Ces thaum kuv seej sij hawm lawm no ces kuv ho los yees video xwb los nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Kuv ho muab yees nej nrog kuv saib li no na. Daim no no ces kuv twb ua tiav lawm na yom, daim no kuv twb ua tiav lawm ces kuv muab yees li no nej nrog kuv saib ke saib puas zoo nkauj thiab. Kuv ua ntawm kuv sab tes kiag. Tus laug no ces tus qauv plawv sev no ces ntshe kuv ua li thaj tsam li ob lub hlis peb lub hlis mam li tau na, vim yog nws mos mos thiab nws ntum ntum heev thiab kuv ua tag yog kuv mam li xaws thiab no na yom. Ces nws kuj zoo nkauj npaum li nej pom no na yom. Yog li tias kuv muab yees rau nej pom no na, nws yeej zoo nkauj li no na yom. Ces daim no yog daim tiav lawm thiab na, ho tshuav ob daim tsis tau tiav thiab no ces kuv ho muab yees rau nej nrog kuv saib ke na. No, ntawm no yog ib, xws li tias ib tug laug es ua ib yam li tias ua ua paj tawv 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 paj heev thiab nws zoo nkauj na yom. Yus ua es thaum yus xaws lawm no ces thaum yus xaws txawm tias yus xaws tos no los yeej tau, ho yog hais tias yus xaws tos tom no los yeej tau na, yus tsis tab maj hais tias xaws tos twg li yog no na yom. Xaws tos twg los yeej yog tag nrho na, plawv sev no ces xaws tos twg yeej tau tag nrho. Tsuas yog yus xaws kiag tus pem no lawm no ces nws mam li zoo nkauj lawm xwb no na yom. Koj yuav xaws tos pem no los yeej tau, ho yog tias koj yuav xaws tos nram no los yeej tau, tsis tab maj yog qhov twg thiaj li tau li no na yom. Tos twg los yeej tau na. Daim no los kuj zoo nkauj thiab, daim no na yom. Kuv ua kiag ntawm kuv sab tes na, kuv ua kiag ntawm kuv sab tes thiab kuv xuas xov thiab kuv xuas koob ua xwb na. Muaj ib txhia ces lawv tsis yog ua ntawm sab tes na yom, lawv tsis yog ua kiag ntawm sab tes, lawv ces lawv xuas paj ntaub coj los puab thiab lawv ib yam li lawv xuas maiv ua xwb li ntawd ces nws ua tias koob mos mos thiab, tab sis nws muaj qhov tias yus saib los ze ze ces nws tsis yog ib yam xuas tes ua na yom. Qhov ntawm no ces kuv xuas ntes ua na. Nyob zoo rau nej na yom, tus nyob muaj ze ze kev tsheb ces nws nrov nrov na, nws nrov nrov ces nej ho ua txim rau kuv thiab os. Ib yam tias kuv lub tsev yeej nyob kiag ntawm qab kev tsheb xwb no ces nws kuj nrov nrov, nws mus sab nrad mus los yeej nrov, nws los sab pem no los yeej nrov na yom. Tam sim no kuv nyob lub no, lub tsev no no ces kuv nyob ntawm lub tsev siab na. Ho lub tsev qeeg no ces nyob nrad hauv lawm na yom, ces lub tsev qeeg kuj tsis tshua muaj mam thiab no ces kuv los nyob ntawm no los nrog nej hais lus thiab los yog video rau saum YouTube los nej cov twb pom pom kuv ua ntu zus los nej ho mus pab txhawb nqa rau kuv thiab, vim tias lub no kuv nyob no xwb no ces kuv ho muab kuv cov paj ntaub xws li tias kuv cov plawv sev los yog kuv cov qauv tab tiab coj los tso rau nej nrog kuv saib ke thiab no ne yom. Ces no ces xws li tias kuv ua ntawm kuv sab tes xwb na, kuv ua ntawm kuv sab tes kiag xwb nws zoo nkauj li no na yom. Nws zoo nkauj heev li no, nej los pom lawm ces nej ho los pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Nws zoo nkauj tshaj plaws li no na yom. Nws zoo nkauj li no na, nws zoo nkauj li no kawg. Ua rau nej saib ua ke thiab na. Kuv ua kiag ntawm kuv tus kheej kiag xwb, nws zoo nkauj tshaj plaws li na yom, nws zoo nkauj tshaj plaws thiab. Ntev ntev hli mam li ua tau ib daim li no na. Peb ua ib daim li no ces nyuaj tshaj plaws li. Yog tias leej twg twb xuas tes ua tawm ib yam kuv no lawm no ces nyuaj tshaj plaws li lawm. Peb yuav kom peb tus kheej muaj ib daim zoo hnav los yog muaj ib daim zoo coj los hnav nrog luag thiab no los yus yeej siv siv yus lub dag zog thiab yus lub tswv yim rau los ua thiaj li zoo nkauj thiab no na yom. Ua ntau ntau yam xov ces rau hauv ces nws yeej zoo nkauj tshaj plaws tawv tawv paj thaum yus muab tuav kiag li no tsis luaj twg tab sis yus tuaj ib qho ntsia thiab yus tuaj ib sab ntsia mas yeej zoo nkauj rau yus tus kheej lawm na yom. Muab xaws tau ces yeej zoo nkauj kawg na, ib txhia kuv xaws ib txhia kuv tsis xaws li ntawd na yom. Ces yog nej pom lawm no ces nej mus pab txhawb nqa rau kuv thiab na yom, nej mus pab txhawb nqa rau kuv thiab os. Kuv ua tau kuv cov plawv sev zoo nkauj li no na. Kuv tus tib neeg kuv kuj xws li tias kuv kuj tsis siab leej twg na yom, ces kuv ua kuv cov sev yeej ntev li no xwb na. Kuv ua kuv cov sev yeej ntev li no xwb os. Ces kuv ho muab yees nrog nej nrog kuv saib ke na. Ces xws li tias kuv muaj ntxawv txhawv txhawv qa yom, kuv muaj ntxawv txhawv txhawv qa ces kuv ua tsis tshua thov zoo ces kuv muaj ntxawv txhawv txhawv qa ces kuv hais lo lus twg tsis tshua zoo los nej ho zam lub txim thiab na. Ces kuv muaj ntxawv txhawv txhawv qa thiab kuv tsis tshua thov zoo pes tsawg na yom. Ces nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Ib daim yog daim no na, ces nws zoo nkauj tawv tawv paj li no. Ho daim no no ces haj yam ua tiag zoo nkauj ne lawm, daim no ces haj yam ua tiag zoo nkauj na. Daim no zoo nkauj tshaj plaws, daim no zoo nkauj tshaj plaws thiab tshiab tshiab heev na yom. Daim no no ces kuv ho ua daim ntaub nws loj zog na. Ces zoo nkauj li no na, zoo nkauj li no. Kuv ua kiag ntawm kuv sab tes kiag na, ntawm no kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes kiag na yom. Xws li tias kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes ces nws zoo nkauj li no na. Kuv ua kiag ntawm kuv ob sab tes ces nws zoo nkauj kawg li no. Ib yam li tias thaum yus xaws lawm no ces yus xaws ib yam tias kuv ua no na, kuv ua no ces kuv ho tseg nram no ntev zog thiab kuv ho tseg tog pem no ntev zog na, kuv ho tseg ob tog no ntev zog tsis paub tias yuav ua tog twg no ne yom. Tsis paub tias yuav ua tog twg no tab sis yog tias kuv muab xam ces kuv yuav ua kuv nram no ces cia rau nram taw no na, vim yog tias nram no ces ua zoo zoo nkauj li no ces nram no yuav ua nram taw no na yom. Ho pem no no ces pem no yog pem duav na ces kuv ho ua zoo zoo nkauj li no ces, ua zoo zoo nkauj li no ces yuav xaws duav rau ces yeej xiab lawm no na yom. Ces yog tias leej twg nyiam no los noog tau na, leej twg nyiam no los noog tau thiab kuv yuav muab tso rau saum YouTube los yog tias kuv muab tso rau saum TikTok los yog tias kuv muab tso rau saum Facebook kuj yog na yom. Ces nej cov phooj ywg twb caum caum kuv ua ntu zus thiab nej nyob txawv teb chaws nej twb pom pom kuv cov qauv no los yog tias kuv cov tab thiab no lawm no los nej ho mus pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Kuv muab yees li no rau nej nrog kuv saib thiab. Cov no no ces kuv kuj ua tiav lawm thiab na yom, kuv ua hnav los kuj tau, kuv ua muag los kuj tau na. Ua rau leej twg coj mus yuav ntawm kuv coj mus xaws hnav thiab xaws sia tau na yom. Thiab tshuav tus no na, tshuav tus no kuj tsis tau, kuv kuj ua tsis tau tiav na yom. Tshuav tus no ces kuv kuj ua tsis tau tiav pes tsawg na. Tus no kuv tseem nyuam qhuav ua plawv tag xwb os, tus no ces kuv nyuam qhuav ua lub plawv tag xwb. Tus no kuj zoo nkauj tab yog yam ntaub tshiab tshiab no thiab. Nws zoo nkauj li no na, kuv kuj ua plawv tag tab kuv tsis tau lawv puab na yom. Kuv ua plawv tag kuv kuj tsis tau lawv puab thiab lawv lub dab no na, kuv kuj tsis tau lawv lub dab no thiab os. Ces kuv ho muab kuv cov tab tiab thiab kuv cov sev coj los yees nrog kuv saib ke xwb los nej ho zam lub txim rau kuv thiab na. Nej ho zam lub txim rau kuv thiab. Yog tias leej twg xav tau no los hu rau kuv tau na, yog leej twg xav tau no los hu rau kuv tau thiab. Mus caum kuv tshooj TikTok thiab kuv tshooj Facebook na yom. Kuv lub nick Facebook thiab mus caum kuv tshooj TikTok thiab kuv tshooj YouTube. Kuv ua dab tsi los kuv yeej tso tag nrho rau hauv nej nrog kuv saib ke na. Tej tab tiab no zoo nkauj nyob ntawm yus lub tswv yim thiab yus lub peev xwm thiab nyob ntawm yus tus dag tus zog yus nyob ua tau li cas ces zoo nkauj li ntawd ne yom. Ces kuv ho muab yees nej nrog kuv saib ke thiab. Txawm tias kuv ua hauj lwm hauv vaj hauv tsev kuv muab yees video rau nej nrog kuv saib xwb los ho thov zam lub txim rau kuv thiab na. Es yus nyob zoo rau nej, peb mam li sib ntsib dua.